Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, hari ini di rumah ayah guru nih kita makan cemilan petai rebus. Memang mantap dengan kopi. Ada pantun tak ya? Nah, sekarang siang ini ya. Boleh tak Eja bertanya nih ya? Tadi kita dah rasakan nikmat petai ini luar biasa nih. Ya kan? Ayah pernah bicara lah tentang sendeng ini, tak lepas daripada antara aku, alam dan Allah. Allah, alam dan aku. Ya kan? Nah, nikmat Allah ni dah kita rasakan nih, petai rebus ni. Ya kan? Nah, bagaimana ya kita mau rasa sedap ni, ya kan? Nak kita melihat lah. Yang simple aja lah, kita nak menyaksikan Ya baiklah. bagaimana Allah di aku dan di alam. Nah, inilah. Nah, jadi kalau di dalam bahasa tua Melayu Benten Penau ini, antara Allah, aku dan alam itu tidak pernah jauh jaraknya dan menyatu di dalam kehidupan setiap insan. Artinya seperti sekarang yang kita hadap adalah rezeki, ya, nikmat Allah, iaitu buah petai. Kita olah dan kita rebus, kita jadikan satu makanan ciri khas Melayu. Dibuat lauk boleh, dibuat cemilan juga boleh. Kalau saya buat cemilan dengan kopi. Mau itu siang, mau itu malam, kapanpun kalau memang ini ada, saya buat cemilan. Jadi kalau untuk mencakupi tiga bahasa tadi, antara Allah, aku dan alam, sebagai kesatuan penyatu kepercayaan dan keyakinan bahawa Allah itu senantiasa wujud, senantiasa ada, senantiasa nampak, tapi dia tidak boleh dipersamakan dengan sesuatu benda. Jadi wujudnya Allah itu dalam alam ini dan juga kepada setiap hamba-hambanya melalui zat yang diberinya kepada rasa. Jadi kalau petai ini lagi mantahnya, belum kita rebus, rasanya agak sedikit pedas, agak sedikit pahit. Jadi kalau sudah kita rebus, dah beza pula. Zat Allah itu menyatu pula dengan rahsia-rahsia Allah yang lain, sehingga petai ini boleh dibuat cemilan. Ini dijadikan cemilan untuk santai, duduk santai makan petai ini sambil minum kopi. Jadi di sini kita menampakkan wujudnya aku kerana Allah, wujudnya alam kerana aku. Ya, tanpa aku maka alam ini tidak ada, dan petai ini kalau saya tak ada, petai ini tak ada. Kerana saya tidak melihat dan saya tidak megang ini petai. Jadi saya tak ada, petai tak ada. Maka kalau Allah tak ada, saya tak ada. Jadi di kesimpulan itulah kita renung baik-baik wujudnya sifat-sifat Allah dan wujudnya zat-zat Allah melalui rahsianya. Mungkin pemeriksa bisa menyemak kata-kata saya, mungkin dapat mencari kesimpulannya, atau kalau memang tidak dapat, insya-Allah di mana saja kita bertemu, di mana saja kita berjumpa, boleh tanya dengan saya. Kalau saya masih bisa menjawab, masih sehat, telinga masih dengar, mata lagi masih nampak, masih bisa bergerak, saya jawab. Tujuan sebenarnya wujudnya sifat Allah di dalam hal aku dan alam. InsyaAllah. Jadi tidak panjang lebar saya berangkat hal ini. Cuma untuk anak saya Reza yang ada di hadapan saya, ketahuilah bahawa Allah itu senantiasa wujud
di mana saja. Kerana Allah tidak punah ke mana-mana, tetapi Allah ada di mana-mana. Ya, mungkin bisa sedikit lah bagi contoh lah, ya kan, di alam inilah tentang wujudnya Allah. Boleh? InsyaAllah. Nah, kalau nak disambung sedikit lagi, Sedikit aja. boleh. Jadi kita beri contoh. Contoh kalau ini petai dan itu nanas yang masih hidup. Untuk menampakkan wajah-wajah Allah, mungkin saya tidak tahu zamannya dan tidak bisa dibilang. Dengan bahasa sekarang, kita sebut saja zaman nenek moyang lah. Ataupun di zaman Adam dulu kalau ada nanas, ada petai dan ada yang lain-lainnya, mungkin rasanya bentuknya sama. Maka tidak akan berubah sampai hari ini. Itu bentuk dan itu rasa. Di situ wajahnya, di situ rahasianya, iaitu zatnya. Jadi kalau nanas, rasa nanas. Kalau petai, rasa petai. Kalau gula rasanya manis, kopi rasanya pahit. Tapi kalau digabung ni hilang rasa kopi, cuma rasa zatnya. Disitulah yang namanya zat Allah yang kita dapat hari ini. Dan juga ini wajah Allah yang kita nampak pada hari ini. Kerana dari zaman dicipta ini sampai sekarang inilah rasanya, inilah warnanya, inilah wajahnya. Itu kesimpulan yang dapat dikaji oleh orang-orang tua kita. Dan saya dapat menyaring bahasa orang tua dulu, bahawa sesuatu itu tidak akan berubah kalau kita tidak merubahnya. Dia tidak akan berubah. Seperti nanas, petai, pisang, jambu, segala hal lah. Segala isi alam itu adalah di situ ada wujudnya wajah-wajah Allah. Dan di situ ada tersimpannya rahsia Allah melalui zat-zatnya. Maka setiap buah lain rasanya. Nanas tak sama dengan pisang rasanya. Nangka tak sama pula dengan jambu rasanya. Pelam tak sama pula dengan manggis rasanya. Beza-beza rasa. Disitulah tersembunyinya rahsia dan zat Allah tadi. Untuk menampakkan wajah-wajahnya, buah petai pun tidak seperti buah pisang. Rasanya pun tidak seperti pisang. Dan juga tidak seperti buah rambutan. Tak rasa rambutan, dia tetap rasa petai. Di situlah pembagian wajah dan zat Allah. Maka sehingga saya berani berkata wajah Allah itu senantiasa kita pandang. Cuma jangan kita sekutukan bahawa di sini ada wajah Allah, petai ni kita sembah, tak boleh. Nanas tu ada wajah Allah, di situ kita sembah, tak boleh. Itu nama menyekutukan. Tapi untuk meyakini Allah itu senantiasa wujud, maka pandanglah sekitar kita dan alam sekeliling kita. Buat contoh kasar dan tepatnya, kita berkebun ubi. Potong batang ubi panjang sejengkal. Kita tanam. Allah akan menampakkan wajahnya dan kebesarannya, maka ubi itu dihidupkan menjadi pohon yang boleh ditebang dan boleh ditanam lagi. Itulah namanya wajah Allah itu ada di mana-mana, zat Allah itu ada di mana-mana. Tapi Allah tidak boleh disekutukan dengan apapun. Kecuali Sang Pencipta itu hanya ada di dalam sanubari kita. Allah tidak pernah duduk di mana pun. Allah duduk di ingatan kita. Kalau kita lapas dengan lidah, maka Allah ada di lidah kita. Kalau fikir dengan akal, maka Allah ada di akal kita. Kalau kita semat di hati, maka Allah ada di hati kita. Maka wujudnya sifat ini kerana Allah. Di sinilah Allah membayangkan wajah-wajahnya kepada hamba-hambanya yang mau mengerti tentang apa itu Allah, di mana adanya Allah. Alhamdulillah, pada hari ini saya dapat bercerita panjang sedikit kerana anak saya Reza bertanya. Dengan ini, kalau seandainya ada para penonton ini ingin menyemak atau untuk memberi pengetahuan lebih dalam kepada kami semua, kami terima. Kalau memang ini diterima, Alhamdulillah. Sekian dari saya. Saya harap
Semoga kita sama-samalah mencari pemahaman yang lebih lanjut supaya kita tidak merasa diri kita ni siapa, tidak merasa diri kita ni bangga, tidak merasa diri kita ni lebih hebat daripada yang lain. Kita ni sama saja. Kehebatan tu hanya milik Allah. Mungkin sekian dulu bincang kita siang ni di rumah Ayah Timat. Semoga bermanfaat. Jangan lupa kalau memang video ini bermanfaat, silakan share, like dan subscribe. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.